Как можно попасть в рай, а? Не алдыйды? Ну, папа, на бірден райға жіберсек бола ма? Астағфираллах. Ну, возможно так, а? Папаны ма? Да, бірден райға жіберсек. Бөле қой. Ну, сіз ақшасына қиналсаңыз, қиналмаңыз, менде ақша көп. Бөле қой. Ақша көп? Да, ақшасын береміз. Сөйлесіп бұрып? Да? Сөйлесіміз? Там наш ребята, Чингенский, беремыз, өткізіңіз. Да? Там наш ребята? Все тогда. Чингенский. Алдап жатыр! Не? Не вот сол? Клетті қашымасы? Не знаю, болтает, не слышит. Айтыш, сметасын бересіз. Мен кіргеннен бастам, мрамор, лампылар қойып беремін.